Hello guai, tuni in ah bang dan Lai Siangtho sim ding cih laibu sunga thulu ngana in sukkhawm kik ni. Hi a lian ngana sungah Thuciam Lui sunga tangthute bang danin simin bang dan na khiatna let ding i hiam cih tawh kisai a thupi pawlkhat hong gelhkhia uh hi. Mi pawlkhat in ah Lai Siangtho tangthute sim baih mahmah hi ci thei in ah, ahi zongin ah tua tangthute deihna i gen kik tak ciangin ah haksatna kituak thei hi. Hih sungah laigelhte in ah Lai Siangtho tangthute pen a gen uh ciangin ah story ci a gen ding sangin ah narrative cih kammal na zang zaw uh hi. Mangkam in ah tangthu a cih pen sapdan nih na om a, story ahih kei leh narrative cih hi in ah tuate kilamdanna en sukkhawm masa ni. Story cih tak ciangin ah tangthu pen ahi bang leh a piangdan lianin a kigen kik tangthute na hi in ah, narrative i cih tak ciangin ah siksan le lahnop zedeuh nei-in a kigen kik tangthute ahi hi. Gentehna in ah tuzing in ah i inn vengah cycle tawh mi nih kitai-in a nih un liam tuak uh hi. Tua tangthu pen a meltheihte ahi lo midang khat in ah a gen kik ciangin ah cycle kitai om in ah mi nih liam hi cih hi ziau hi. Tua pen story a kici tangthu gen kik dante ahi hi. Ahi zongin ah a khat lamte meltheih khat in ah a gen kik ciangin ah tua meltheihpa hihna gencian nuam zaw ahih manin ah a khatpa pen tua bang mi hi in ah tua munah pai dingin a pai laitak hi a, amau innkuan pen tua ci dan hi cih dan a, tua thupiang pen mah a gen kik ciangin ah siksan le lahnop zaw deuh nei a, a gen kik tangthute ahi hi. A tangthu le a thupiang a kibang veve ahih hangin ah i tel dan a tuamin hong piang thei hi. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho in ah zong thupiang taktak tangthute hong gen mah hi a, laibu dangte danin ah a piang dandanin a banbanin hong gen ziau bek hi lo a, siksan le lahnop nei-in thu hong gen hi in ah, tua hong lahnop pen in ah bang hiam cih leh i biak Pasian in bang danin tua tangthute sungah na semin a mite makaih hiam cih hong hilh leh hong gencian nuam ahi hi. Hih tangthute a kigelh tak ciangin ah mihing khuak le ngaihsutna hi loin Kha Siangtho makaihna tawh hong kigelhkhia ahi hi. Hih laibu sunga a lian ngana sunga thulu neu masa khatna in ah tangthu i cih in bang hiam? Lai Siangtho sunga tangthu i cih ciangin ah tangthu mawkmawk hi lo in ah nisim thupiangte a kigelh kik tangthu namte dan zong hi lo a, khuak tawh a kilawm dingin ngaihsun tawmin a kigelh tangthute zong hi lo hi. Hih Lai Siangtho sunga tangthute in ah hun beisa kum tampi lai-a thupiang taktakte hi in ah Pasian in Kha Siangtho tungtawnin mihingte zanga hong gelh kik tangthute ahi hi. Gentehna in ah Abraham tangthu, Joseph, Mosi le David tangthu cih bangte pen a piang taktak le a om taktak tangthute ahi hi. Nihna ah bang hangin Pasian in tangthute zangin thu hong gen ahi hiam? Lai Siangtho sungah 40% val bang pen tangthu vive ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian in tangthute limzat mahmah hi cih pen kimu thei hi. Tangthute in ah upna bulpite hong telsak baih zaw in ah mihingte zia le tong hong telsiamsak baih zaw a, tuate pen i nuntakna sungah nuntakpih in zuih ding le kidop ding zia hong theisak hi. Gentehna in ah upna neih ding thupi mahmah ahih manin ah upna nei un ci-a i kigengen sangin ah Abraham tangthu gen leng pen upna thupit zia lim tawh kimu thei in i nuntakna sungah tua upna neih ding baih zaw hi. A thumna ah tangthu deihna dawl thum na om hi na ci uh hi. Tuate in ah hih a lian ngana sungah a lim gen pen thute sungah khat ahi hi. Dawl khatna ah bottom level, a nuainung pen dawl cih hi in ah hih pen mihing khat sim tangthute ahi hi. Gentehna in ah Joseph tangthu, Esther tangthu le Ruth tangthu cih dante hi in ah mihing khat bek bulphuh zaw deuh in a kigelh tangthute ahi hi. Nihna ah middle level, a laihawl ahih kei leh a kikal dawl cih hi a, hih in ah Israel minam buppi tawh kisai tangthute ahi hi. Gentehna in ah Joseph tangthu i sim tak ciangin ah ama nuntakna bek en nawn lo a, Joseph tangthu in ah Israel minam adingin bangteng piangsak hiam ci-in minam tawh etkak khopna ahi hi. A thumna top level, a sang pen dawl cih hi in ah, hih in ah Pasian hotkhiatna geelna tangthute ahi hi. Cih tak ciangin ah Pasian in leitung le nuntakna nei khempeuh hong bawl a, tua khitteh mawhna sungah mihingte kipukin Abraham tungtawnin ah Israelte hong teltuamin, tua tungtawnin eite hong gum kik dingin ah i Topa Jesu hong suak a, ni tawp ni takteh vantung, vanthak le leithak ah eiteng hong kaikhawm kik ding ahih lam Pasian in eite hong hotkhiat nadingin a geel thute hih tangthute in ah hong lak hi na ci uh hi. Thulupi lina ah a kikhial thei tangthu sim dante. Laigelhte in ah thu um mi pawlkhatte in Lai Siangtho i letkhelhnate panin i kikep dan ding zia hong gen uh hi. Thulu neu khatna ah mihing lam bek etna. Cihnopna in ah Tangthute sungah a min kigelh le a kigen mihingte bek ngaihsut luatna ahi hi. David tangthu i sim tak ciangin ah ei thu um mite in zong David bang hih sawm ding hi hang cih danin kigenin tangthu deihna kilakha thei hi. Ahi zongin ah laigelhte in ah bang na ci hiam cih leh, hih sunga gamtang taktak pen in ah David hi lo zaw in Pasian in a makaihna hang hi a, a gamtang taktak pen in ah Pasian ahi hi na ci uh hi. Nihna, kiselsim lim le nate deihna zon luatna. Cih tak ciangin ah tangthu sunga van le na khempeuh in zong deihna le lahnop hong nei limlim ding hi ci-a a vek khempeuh i khiatna zonna pen man lo hi na ci uh hi. Gentehna in ah David in ah Goliath a that nadingin suangtang nga tawm hi. Tua a top suangtang ngate in ah deihna nei ding hi. Tua suangtangte deihna in ah thu um mite nuntakna sungah i khutlet ding thu nga om hi cih dan a, tua thu ngate sungah eima ut teng le i deih teng gualsuk in ah Lai Siangtho tangthu deihna lopi-in thu kigen kha thei hi. Tua danin Lai Siangtho tangthu letnate pen in ah man lo hi na ci uh hi. A thulu neu thumna ah tangthute in ah i gamtat ding zia thupiakna hi pahpah hi ci-in genna hi in ah, Lai Siangtho in ah a piang taktak ngei thute hong gen le hong gelh hi in ah, tua bangin na sem ding uh hi cih bangin thugenna hi kim lo hi. Gentehna in ah David in ah a galpa Goliath that hi. Tua mah bangin ah ei thu um mite in ah zong i galte khempeuh le hong langdo khempeuhte that khin pahpah ding cihna hi lo hi. Tua khitteh Solomon in ah zi neu 700 le zipi 300 val nei in ah, tua mah bangin ah ei thu um mi khempeuh in ah zong tua bangin gamta ding hi hang cihna zong hi pah lo hi. Lai Siangtho in ah thupiangte hong gen bek hi in ah, nang zong tua bangin gamta pah in ci-in thupiakna hong nei khin lo uh hi. Thulu neu lina ah tangthu khempeuh sung pan gamtat zia tawh kisai zuih ding thu khat ta zonna cih hi in ah, Lai Siangtho sunga om tangthu pawlkhatte in ah i zuih pah dingin a kilawm gamtatna limpha hong pia a om hangin ah, tangthu khempeuh ah tua bang na om kim lo hi. Tangthu pawlkhatte pen i pelh dingin a hoihzaw le hong genzawk gamtatna tampi na om hi. Hihte in ah Pasian geelna sungah hong kigelh thute hi in ah, Pasian geel hotkhiatna thu a kicin theih nadingin Pasian hong piak tangthute ahi hi. Thulupi ngana ah tangthute letzia ding thukhun 10 cih hi in ah, laigelhte in ah Lai Siangtho sunga tangthute i letzia dingin zuih dingin a hoih thu 10 hong gelhkhia uh hi. Khatna ah tangthute in ah upna bulpite kihilhna hi lo hi. Nihna ah tangthute in ah gamtat zia ding thukhunte deihnate lim tawh hong lak hizaw hi. Cihnopna in ah tangthu sungate gamtatna tawh kizui-in i upna thukhun dingte bawlin gamtat ding hi cih bang hi lo hi. Tangthute in ah thukhunte omzia hong lakin lim le gamtatna tawh hong hilhciannate hizaw uh hi. A thumna ah tangthute in ah bangteng piang hiam cih hong gelh hi a, bang danin gamta in sem ding cih hong lak hi lo hi. Hun beisa a Pasian hoihnate hong gen kik hizaw uh hi. Lina ah tangthu khempeuh in ah zuih pah ding a kilawm gamtat zia ding hong hilh tangthute hi khin lo hi. A deihna in ah tangthu sunga mite gamtat dan lianin gamta in nungta ding cihna hi lo hi. Ngana ah tangthu sunga limlak khempeuhte gamtat bangin gamta ding cihna hi lo hi. Hih in ah tua mite kampau bang le gamtat luhek bangin om pah ding cihna hi lo hi. Gukna ah tangthu pawlkhatte in ah thuman le thuman lo tangtakin hong gen lian lo uh hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho buppi tawh etkak khawm a i khensiam ding kisam hi. A sagihna ah tangthute pen a kiteltuam thute ahi uh hi. Cihnopna ah tangthute in ah a neng a tawngin thupiang khempeuh hong gelh kim lo uh a, a kisam le i theih dingin a kilawm thu teng bek hong gelh uh hi. Giatna ah tangthu khat bekin dotna khempeuh dawnna hi lo hi. Pasian thu tawh kisai dot theih ding le a dot nophuai thu tampi na om in ah, tuate dawnkik nadingin ah tangthu khat bek zangin i ummawh thu tawh a dawnkikna i zon loh ding ahi hi. Kuana ah khat veivei tangthute in ah zuih pah dingin hong thupiak a om hangin pawlkhatte hong hemgen zong na om hi na ci hi. Gentehna in ah gu ken, mi that ken, nu le pa mawhna bawl ken cih dante pen zuih pah dingin tangtakin thupiakna le thuhilhnate hi in ah, pawlkhatte pen lim tawh a hemgen zong na om hi. Samuel masa a lian 11 sungah zong David le Bathsheba thu i sim tak ciangin ah, David in angkawmna tawh mawhna bawl hi cih lianin a kigelhna kimu lo hi. Ahi hangin ah Paikhiatna a lian 20, a neu 14 ah nu le pa mawhna na bawl kei ding hi cih thupiakna na om khin ahih manin, Lai Siangtho gelhte in ah tua thupiakna a tel khin dingin hong um uh ahih manin ah tua bang lian kammalte na zang nawn lo uh hi. A kammal zat a kibat lian loh uh hangin a gennopna uh kitel ziau lel hi. Tua mah bangin ah Lai Siangtho in ah tangtakin hong thuhilhna a om mah bangin a hemin hong thuhilhna zong na om hi. Tuate i telsiam ding kisam hi. A sawmna ah a thupi gen pen in ah Lai Siangtho sunga om tangthu khempeuh ah a gamtang pen le a thupi pen in ah Pasian ahi hi na ci uh hi. Cih tak ciangin ah tangthute sungah mihing min le mihing minte kilo in limlak a om hangin tua khempeuh i tungah tangthu paizia ahi zong thupiang khempeuh pen Pasian deihdan vive in a piang hi zaw ahi na ci uh hi. Thulupi gukna ah Joseph tangthu in bang hong hilh hiam cih hi in ah, laigelhte in ah a tunga thute hong hilhcian nadingin ah Joseph tangthu hong teelkhia uh hi. Mi tampi takin ah Joseph pen thupi sa in kipak taktak hi. Ahi zongin ah laigelhte in ah hih tangthu sungah a thupi penpen le a pahtak huai penpen in ah Joseph hi lo zaw in Pasian ahi hi. Tua tangthu deihna buppi in ah Pasian hong cing hong kepzia lahnopna hi in ah, Pasian in bang danin Joseph cingin kem hiam cih leh, mite in ah thusia pen ding a gel uh hangin Pasian in a hoih lamin na khel khin thei ahihna hong musak hi na ci uh hi. Piancil lian 50 neu 20 sungah Joseph in ah, note in ahih leh kei tungah a sia dingin na ngaihsun uh hi. Ahi hangin Pasian in tuni huna mah bangin mi tampite nuntak theihna a pian nadingin a hoih dingin a ngaihsut ahi hi na ci hi. Tua ahih manin ah sianggen taktak leng tua thusia teng a piang dingin zong Pasian mah in a gelsa ahihna kimu thei hi. Pasian phalna om lopi-in thu khat zong piang tawm het lo hi. Hih in ah Joseph tangthu buppi deihna bulpi thu hi in ah, na khempeuh Pasian gelna nuai-ah a piangto diamdiam ahi hi. Tua ahih manin ah hih a lian ngana sungah bang hong phawksak nuam hiam cih leh, Lai Siangtho tangthute i sim tak ciangin ah, khatna eima ngaihsut tawm thu tawh a khiatna i ngaihsut loh ding. Nihna laibu ahih kei leh tangthu gelhte deihna i kantel masak ding. Thumna tua tangthu sunga limlak mihing van le nate sangin Pasian mah i et masak zawk ding. Lina tangthu tom nonote pen Lai Siangtho buppi huamin i ngaihsut khop ding. Ngana ah limtaw lakin a hemin thuhilhna le zuihpah ding cih thuhilhna nihte i khentel siam ding. Gukna tangthu sunga a ki-el khempeuhte khiatna zongin i deihkaih loh ding. Sagihna ah Pasian gupkhiatna gelna lampi tawnin a kigelh tangthute ahih lam phawk tawntung ding kisam hi na ci uh hi. Lai Siangtho sunga om tangthute in ah mihingte thu hong gen nuam masa hi loin, Pasian zia, Pasian thumanna, Pasian kamciam a pelh ngei lohna, Pasian ukna le Pasian hotkhiatna lampi a gelna cihte hong lak nuamin a kigelh tangthute hi zaw hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah tua sunga kigen mihingte in ah bangteng sem uh hiam ci-in i kidot ding sangin, hih tangthu sungah Pasian in bangteng semin bang danin a mite makaih hiam cih i kidot ding hi zaw hi na ci uh hi. Tua bangin Lai Siangtho tangthute i sim tak ciangin ah khialhna tawmin Pasian hong telsak nop le hong theisak nop bangin Lai Siangtho kilet thei zaw ding hi na ci uh hi.